malam ini sangat istimewa sekali karena kita malam ini bersama Gus Tardi. Gus Tardi ini, beliau ini ketua dari perhimpunan BUMDes Kabupaten Bantul, Gus ya, Bantul, Yogyakarta. Ini memang kita malam ini spesial sekali. Nanti setelah ini kita ngobrol-ngobrol sedikit bersama Gus Tardi. Ada apa dengan BUMDes di Jogja ini? Oke, sampai Gus. Mantap. Bojone ya men admin bojone. Oh, dirapine Jasno. Oh, hari-hari PM Gede. Bermelu aku pas. Kan bisa. Nah, Si Joko Alvaro udah jadi PM kan?